کۆنگرێس بەردەوامە لە لێکۆڵینەوەکان سەبارەت بە ئەگەری دەستێوەردانی ڕووسیا لە هەڵبژاردنەکانی سەرۆکایەتیی ئەمریکا و لە نوێترین هەوڵیشدا ئێستا لێکۆڵینەوە لەگەڵ جێرد کوشنەر زاوا و ڕاوێژکاری باڵای سەرۆک ترامپ دەکرێت. بۆ زانیاری زیاتر هاوکارمان ساڵح دیمیجەرمان لەگەڵدایە. ساڵح دوا زانیاری لەم بارەیەوە چی هەیە؟ دۆهدا وەک دبێ ئاخافتنان پرسێن کۆنگرسێ بە هەردوو بەشێن خوە لەگەل کۆشنەر بەردەوامن. دۆه وەکون دزانن ئاخافتنا وی وەک دبێ کۆمبوونەکە دانشتنەکە گرتیدا بوو لەگەل کۆمیتە ئاگاهدارییا سیناتۆیا کۆنگرسێ. ئیرۆ ژی د عەینی بوارێدا لە کۆمیتە ئاگاهدارییا وەک دبێ ئەنجومەنا نوێنەرانە ئەو د دەربارێ رۆلا پێشبیناویە یان ژی ئەم بێژن پەیوەندیێن کو رەنگە وی هەبن لەگەل حکوومەتە ڕووسی یان ژی گەل بەرپرسن کو گرێداینە بە حکوومەتە ڕووسی. بەڵێ باشە ساڵح بۆچی ناوی کۆشنەر لەم کاتەدا هاتۆتە ئاراوە؟ کۆشنەر ji ber dibêjin hinek dibêjin di dema hilbijartinan de wî ew tevlî kombûnekê bûye li gel parêzereka bîznesmanekî Rûsî ku pêwendiyeke rasterast li gel Putin heye. Ew dibêjin li gor axaftinê hîne heta Ta kîjan astê ev rast in ne rast in vekolîn li dorê dibin. Ew dibêjin di wê kombûnê de behsa wê yekê bûye ku hindek agahî ew parêzera bide aliyê wek dibê kampêna helmeta Trump li dijî Hillary Clinton li beramber ku ewana jî yanî hindek destkeft wergirin ji wan pêwendiyên Rûsya yan em bêjin pêwendiyên aboriyên Amerîka û Rûsya pêşkevin hindek ew ceza pêşkevin. Her hal tiştekî wiha eger bûbe jî vekolîn di vê derbarê de dibin lê girêdayî bi wê kombûna Kushner li gel parêzera ku dibêjin bi rengekî ji rengan renge girêdayî be bi hikûmeta Rûsî ve. باشە ساڵح کوشنەر خۆی لەم بارەیەوە چی ئەڵێت؟ هیچی وتووە؟ تەتزانی ڤەکۆلین یان ژی ئەو پرسین پرس و بەرپرسێن وی بەرسڤێن وی هەمی گرتی بوون نە ji bo ragihandinê ne bûn lê piştî axaftina wî ye doha girtî li gel Sînato wî li Koşka Spî axaftinek da wî behsa wê yekê kir ku wî çi pêwendiyên yan jî çi plan li gel Rûsya di çarçoweya helmetê de nekirine û ne jî ew kesekî dî dinase ku ev yek kirine. Ew dibêje ev yek ne rast e û red dike. Wî herwiha di daxuyaniyeke nivîskî de jî berî wê de jî behsa wê yekê kiribû di 11 rûpelan de behsa wê yekê kiribû ku wî çi pêwendî li gel Rûsya nînin. Wî ne ji Rûsya xwestiye ku piştgiriya darayî ji bo wî bike ne jî ti kombûnên rasterast di vê derbarê de hebûn di çarçoweya helmeta hilbijartinan de. باشە ساڵح دیمیجەر زۆر سوپاس دەکەین.